Good, good evening to my lovely children. Myself, Jagdev Appa, Assistant Professor of Psychology, Government First Grade College, Tiptur, Tumkur District. So, we are discussing the paper Basic Psychological Process, which is first year BA, second semester students of Tumkur University. So, in this paper, we have discussed the completed the 3 units and we are under discussing the 4th unit. So, first unit, which is motivation. In the motivation, we have discussed meaning and definition of motivation, homeostasis, motivation cycle, types of motives like positive, negative, social motives, physiological motives. So, physiological motives like hunger, thirst, social motives like achievement motivation, power, appreciation motivation, and theories of motives. Instinctive theory, incentive theory, instinctive theory of McDougall, drive reduction theory of Hull, also humanistic theory of Abraham Maslow. So, we have completed that motivation, concept of motivation in the first unit. And second unit, which is emotion. So, in the emotion, we have discussed about the emotion, meaning and nature of emotion, physiological changes during the emotion, psychological changes during the emotion, types of emotion like positive, negative, means pleasant, unpleasant emotions, which are love, joy, affection, anger, fear, grief, etc. etc. Also, in this chapter, in emotion chapter, we have discussed the theories of emotion, Cannon-Burt theory, etc. etc. So, also we have discussed and completed the unit 3rd, which is sensation, attention, and perception. So, in sensation, we have discussed the meaning and process of sensation, means steps involved in sensation and types of senses. In attention, we have discussed meaning of attention, types of attention, voluntary, involuntary, habitual attention. Also, we have discussed the determinants of attention, means factors influencing on attention. And another concept in the 3rd unit, which is perception. So, we have discussed meaning and Gestalt principles of perception, perceptual constancies, errors in perception. So, we have completed all 3 chapters. We are discussing, our discussion is undergoing, which is 4th chapter. In the 4th chapter, so many sessions we have completed. So, only one session, that is last session, which is thinking and language. In the 4th chapter, thinking, already we have discussed all the concept except one concept. So, like meaning and definition of thinking, reasoning, inductive reasoning, deductive reasoning, concept formation, process of concept formation, creativity, characteristics of a creative person, convergent and divergent thinking, problem solving. These all concepts are completed, we discussed in the 4th unit. Last one is, that is the language and thought or thinking. Thinking and language. Thinking and language. So, my lovely children, we will discuss the language and thinking. Language and thinking. So, here we know that
In this session, objective and outcomes of this session is to understand the thinking and language. Thinking and language. The action of using one's mind to produce thoughts, opinion, judgment. I had like to know your thinking on this thought. That is characteristics, as of a period, group, or person. The current student thinking on fraternities, thought, also called thinking, is the mental process in which beings form psychological associations and models of the world. Thinking is manipulating information, as when we form concepts, engage in problem solving, reason and make decisions. Thought, the act of thinking, produces more thoughts. More thoughts. So here, already we have understand that thinking. So what is the language? Language is a system of conventional spoken manual, signed, it means signed, or written symbols by means of which human beings, as members of a social group and participants in its culture, express themselves. Language is the ability to produce and comprehend both spoken and written. Means, in the case of sign language, signed. Written words. Understanding how language works means reaching across many branches of psychology, everything from basic neurological functioning to high level cognitive process. So this is the language. So our minds learn language. That language creates a framework that allows our mind to form consistent and conscious thought. Humans are amazingly self-reflective, thinking about ourselves and our experiences and our very existence. Language allows our minds to process this information in a constant way. Psychologists have long investigated the question of whether language shapes thoughts and actions, or whether our thoughts and beliefs shape our language. So here, Speyer and Whorf proposed that language determines thought. For example, in some language there are many different words for love, isn't it? This is the language. So basically, we know that thinking, we already understand the thinking, what is thinking, what are the steps, what are the types of thinking, all these are we know. So here we know that language. What is language? A language is the most efficient and developed vehicle used for carrying out the process of thinking. When one reads, writes, or hears words, phrases or sentences, or observes gestures in any language, one is stimulated to think. Reading and writing of documents and literature also help in stimulating and promoting the thinking process. This is the language. So already we know the thinking, we should know more about the language. So this concept, language concept,
is refer or differ type of symbol and image is also a symbol but different from symbol. In order to establish the unity and relationship in image and concept, man has introduced another symbol, and this is the symbol of words. Every word of language represents some image or some concept. The more a man has control over the language, the greater thinker shall he be. Sometimes it also happens that while thinking, the mind goes ahead of the language. In fact, the experiences of man are so varied and minute that it becomes difficult for him to mind words to express them. It is also true. In the absence of language, we cannot have the clarity of thought, or the process of thinking cannot be clear. Here, the process of thinking is quite complicated. Here, the thinking or process of thinking is quite complicated. Wundt and Titchener are of the opinion that in the process of thinking, images, concepts, and certain words create certain experiences quickly and at a fast speed, and this is what is termed as thinking. According to experimental psychologists, this definition is not sufficient. Woodward has said that the relationship between the images of concept is very important from the point of view of the thinking. Hollingworth is of the opinion that in the process of thinking, definite symbols are used for various experiences. It is possible for one particular symbol to activize various images and concepts in the mind. Totally, here Dive has something different to say. He says something different. He is of the opinion that a man forms certain hypotheses based on his experiences, then examines it and then lays down a theory and later on draws the conclusions and makes experiments. The highest point of thinking in drawing conclusion and making experiments. So totally language is the symbol of what we are thinking. What we are thinking, that thought we symbolized, we express. What we express, that we have thought. Our thought we express by this symbol, which is the language. Which is the language. Our words, our writing words, our spoken words, whatever it may be, we present our thoughts through our language. This is the final conclusion of the language. So here, totally we say that language and thought, finally. Most of our thinking appears to be internal manipulation of language symbols. Some individuals have been led to formulate an hypothesis of linguistic relativity or linguistic determinism. Thus, essence of this view, also called the Speyer-Whorf hypothesis, is that the structure of an individual language plays an important role
in the nature of his thinking. As evidence that language does structure thought, some writers have noted the different results yielded by sorting test. When used in cross cultural studies, the obtained sorts appear to be related to the nature of the subject language. An American, an American Indian in regarding group of object, an American also like that. An American also like that. So, Indian in regarding a group of object may be influenced by the relative emphasis in his language upon geometric shapes as opposed to functions. As another example, the absence of explicitity refers to the concept of time in the Hopi Indian language, suggests a view of the world which is quite different from our own, although many, if not all, observable phenomena are describable in his or in this language. So, here, thus the evidence suggests that language does shape thought to some degree, but in restricted ways. Apparently, it does not determine one's overall conception of the nature of reality, but its influence may be powerful in this instance where we accept approximate terms because more specific ones are not important to us or not readily available. 92 varieties of rice. These all are reported by Brown in the 1965. So, this is about the thinking and language. This is about the thinking and language. Thinking and language. So, here so many thinkers told us, we know that. So, about what is language? It is a symbol. It is a symbol. It is a representative. It is a. So, we suggest that the use of computer models for the study of thinking is relatively new and incorrect. The solving problem set another aspect of correct reasoning. The basic premises of language is necessary to represent the thoughts. Represent the thoughts. So here in Kannada ಭಾಷೆ ಮತ್ತು ಆಲೋಚನೆ ಅಂತ ಕರಿತೀವಿ. ಸೊ ಇಲ್ಲಿ ಆಲೋಚನೆಯ ಮೂಲ ವಸ್ತುಗಳಾಗಿ ನಿರ್ವಹಿಸುವ ಭಾಷೆಯು ಪ್ರತಿಯೊಬ್ಬ ಮನುಷ್ಯನ ಸಂಪರ್ಕ ವಸ್ತುವಾಗಿ ಕೆಲಸ ಮಾಡುತ್ತದೆ ಅಂತ ನಾವು ಹೇಳ್ತೀವಿ. ಈ ಭಾಷೆಯ ವಿಚಾರವಾಗಿ ನಮ್ಮ ಚರಿತ್ರೆಯನ್ನು ಸ್ವಲ್ಪ ಕೆದಕಿ ನೋಡಬೇಕಾಗುತ್ತೆ. ಕೆದಕಿ ನೋಡಿದಾಗ ಅತ್ಯಂತ ಹಳೆಯ ಇತಿಹಾಸವನ್ನು ಹೊಂದಿದ್ದು ದಿನದಿಂದ ದಿನಕ್ಕೆ ಬೆಳವಣಿಗೆಯಾಗುತ್ತಲೇ ಬಂದಿರುತ್ತದೆ. ಭಾಷೆಗಳು ಒಂದು ಗುಂಪಿನ ಜನರು ತಮ್ಮ ಆಲೋಚನೆ ಮತ್ತು ವಿವೇಚನೆಗಳನ್ನು ವ್ಯಕ್ತಪಡಿಸಲು ಬಳಸಲಾಗುವ ಒಂದು ಸಂಪರ್ಕ ವ್ಯವಸ್ಥೆ ಎಂದು ನಾವು ಖಚಿತವಾಗಿ ಹೇಳ್ಬೋದು. ಖಚಿತವಾಗಿ ಈ ಅಂಶಕ್ಕೆ ಸಂಬಂಧಿಸಿದಂತೆ ನೋಡೋದಾದರೆ ಪ್ರಪಂಚದಲ್ಲಿ ಸುಮಾರು 1,00,000ಕ್ಕೂ ಹೆಚ್ಚಿನ ಭಾಷೆಗಳನ್ನು ನಾವು ಕಾಣ್ತೀವಿ. ಪ್ರತಿಯೊಂದು ಗುಂಪಿನ ಜನರು ತಮ್ಮದೇ ಆದ ಭಾಷೆಗಳನ್ನು ಬಳಸಿಕೊಂಡು ಅದರ ಮೂಲಕ ಮಾತನಾಡುವ, ಓದುವ, ಬರೆಯುವ ಕಾರ್ಯಗಳನ್ನು ಮಾಡುವ ಮೂಲಕ ಅದನ್ನು ಮುಂದುವರಿಸಿಕೊಂಡು ಬರುತ್ತಿದ್ದರು, ಮುಂದೆ ಹೋಗುತ್ತೇವೆ. ಕರ್ನಾಟಕದಲ್ಲಿ ಸರಿಸುಮಾರು 100 ಭಾಷೆಗಳ ಸಂಪರ್ಕ ವ್ಯವಸ್ಥೆಯಾಗಿ ಕಾರ್ಯನಿರ್ವಹಿಸುತ್ತಿದೆ. ಕನ್ನಡ ಎಂಬುದು ನಮ್ಮ ಕರ್ನಾಟಕ ಮಾತೃಭಾಷೆಯಾಗಿ, ಹಿಂದಿ ಭಾಷೆಯು ನಮ್ಮ ದೇಶದ ಭಾಷೆಯಾಗಿ ಮತ್ತು ಇಂಗ್ಲೀಷ್ ಭಾಷೆಯು ಅಂತಾರಾಷ್ಟ್ರೀಯ ಭಾಷೆಯಾಗಿ ಅದು ಪ್ರಾಮುಖ್ಯತೆಯನ್ನು ಪಡೆದಿದೆ. ಇಂದು ನಾವು ಅಥವಾ ನೀವು ಓದುತ್ತಿರುವ, ಬರೆಯುತ್ತಿರುವ ಮತ್ತು ಮಾತನಾಡುವ ಭಾಷೆಯ ಕಲಿಕೆಯ ಮೇಲೆ ಅನೇಕ ಅಂಶಗಳನ್ನು ಪ್ರಭಾವ ಬೀರುತ್ತವೆ. ಅವು ಪ್ರಭಾವವನ್ನು ನಾವು ಕಾಣ್ತೀವಿ. ಮಗು ತನ್ನ ತಾಯಿ ಹೊಟ್ಟೆಯಲ್ಲಿ ಇರುವಾಗಲೇ ತನ್ನ ತಾಯಿ ಮತ್ತು ಅವಳ ಸುತ್ತಮುತ್ತಲ ಜನರು ಬಳಸುವ ಭಾಷೆಯನ್ನು ಕಲಿಯುತ್ತಲೇ ಬರುತ್ತದೆ.
ತಾಯಿಯ ಹೊಟ್ಟೆಯಿಂದ ಹೊರಗೆ ಬಂದ ಮೇಲೆ ದಿನದಿಂದ ದಿನಕ್ಕೆ ತನ್ನ ಸುತ್ತಮುತ್ತಲ ಪರಿಸರದಲ್ಲಿ ಜನರು ಬಳಸುವ ಅನೇಕ ಭಾಷೆಗಳನ್ನು, ಅವರ ಚಲನವಲನಗಳನ್ನು ಗಮನಿಸುವ ಮೂಲಕ ತನ್ನಲ್ಲಿಯೂ ಅದನ್ನು ಕರಗತ ಮಾಡಿಕೊಳ್ಳುತ್ತದೆ. ಒಂದಲ್ಲ, ಎರಡಲ್ಲ, 3 ಎಂಬಂತೆ ಅನೇಕ ಭಾಷೆಗಳನ್ನು ಕಲಿಯುವ ಮೂಲಕ ಜನರೊಂದಿಗೆ ಸಂಪರ್ಕ ನಾವು ಬೆಳೆಸಿಕೊಳ್ಳುತ್ತೇವೆ, ಮಗು ಕೂಡ ಬೆಳೆಸಿಕೊಳ್ಳುತ್ತದೆ. ಕೆಲವರು ಕೇವಲ ಒಂದು ಭಾಷೆಯನ್ನು ಮಾತನಾಡಲು ಕಲಿತಿದ್ದರೆ, ಇನ್ನು ಕೆಲವರು 7 ಭಾಷೆಗಳು ಅಥವಾ 8 ಭಾಷೆಗಳನ್ನು ಮಾತನಾಡುವ ಸಾಮರ್ಥ್ಯವನ್ನು ಹೊಂದಿರ್ತಾರೆ. ಸಾಮಾನ್ಯವಾಗಿ ಅನೇಕ ಜನರು 7 ಅಥವಾ 8 ಭಾಷೆಗಳನ್ನು ಮಾತನಾಡಲು ಕಲಿತಿದ್ದು, ಕೆಲವು ಭಾಷೆಗಳನ್ನು ಕೇವಲ ಓದುವ, ಕೇವಲ ಬರೆಯುವ ಮಟ್ಟದಲ್ಲಿ ಇರುತ್ತಾರೆ. ಭಾಷೆಯ ವಿಚಾರವಾಗಿ ನಮ್ಮ ಎಡಭಾಗದ ಮೆದುಳು ಅತ್ಯಂತ ಪ್ರಮುಖವಾದ ಪಾತ್ರವನ್ನು ವಹಿಸುತ್ತದೆ. ಇಲ್ಲಿ ನೀವು ಕಲಿಯುವ, ಕೇಳುವ ಭಾಷೆಗೆ ಸಂಬಂಧಿಸಿದ ಎಲ್ಲ ವಿಚಾರಗಳು, ಎಲ್ಲ ಪದಗಳು ಈ ನಿಮ್ಮ ಎಡಮೆದುಳಿನಲ್ಲಿ ಶೇಖರಣೆಯಾಗಿರುತ್ತದೆ ಮತ್ತು ನೀವು ಯಾರೊಂದಿಗಾದರೂ ಮಾತನಾಡುವಾಗ ಅಥವಾ ಬೆರೆಯುವವರು ಹೇಳುತ್ತಿರುವ ವಿಚಾರಗಳು ಅರ್ಥ ಮಾಡಿಕೊಂಡು ಅದಕ್ಕೆ ಪ್ರತಿಕ್ರಿಯಿಸುವ ಸಂಬಂಧಿ ನಿಮ್ಮ ಎಡ ಮೆದುಳು ಅತ್ಯಂತ ಪ್ರಮುಖವಾದಂಥ ಪಾತ್ರವನ್ನು ವಹಿಸುತ್ತದೆ ಅಂತ ನಾವು ಹೇಳ್ಬೋದು. ನಿಮ್ಮ ಎಡಭಾಗದ ಮೆದುಳಿಗೆ ಏನಾದರೂ ತೊಂದರೆಗಳಾದರೆ ಭಾಷೆಗೆ ಸಂಬಂಧಿಸಿದಂಥ ಸಮಸ್ಯೆಗಳು ನಮ್ಮಲ್ಲಿ ಕಾಣುತ್ತವೆ. ಮೆದುಳು ಎಂಬುದು ನಾವು ಮಾತನಾಡುವ ಭಾಷೆಯ ಮಧ್ಯವರ್ತಿಯಾಗಿ ಕೆಲಸ ಮಾಡುತ್ತದೆ. ಉದಾಹರಣೆಯಾಗಿ ಹೇಳೋದಾದರೆ, ನಮ್ಮ ಸ್ನೇಹಿತ ಕೇಳುವ ಪ್ರಶ್ನೆಯನ್ನು ಮೊದಲು ನಮ್ಮ ಸಂವೇದನೆಗಳ ಮೂಲಕ ನಿಖರವಾದ ಮೆದುಳಿನ ಭಾಗಕ್ಕೆ ಕಳುಹಿಸುತ್ತೇವೆ. ಅಂದರೆ ಮೆದುಳಿನಲ್ಲಿ ಶೇಖರಣೆಯಾಗಿರುವ ಪದಗಳಿಗೆ ಹೊಂದಿಕೆಯಾಗುವಂತಹ ಪದಗಳನ್ನು ನಿಮ್ಮ ಸ್ನೇಹಿತ ಬಳಸಿದ್ದಲ್ಲಿ ಅದನ್ನು ಅರ್ಥ ಮಾಡಿಕೊಂಡು ಅದಕ್ಕೆ ಬೇಕಾದ ಸರಿಯಾದ ಉತ್ತರವನ್ನು, ಹೀಗೆ ನಮ್ಮ ಎಡಮೆದುಳಿನ ಕೆಲಸ. ಇನ್ನು ಭಾಷೆಯ ಬೆಳವಣಿಗೆ ಹೆಂಗೆ ಬಂತು? ಈ ಭಾಷೆಯ ಬೆಳವಣಿಗೆ ಹಂತ ಹಂತವಾಗಿ ಬರುತ್ತೆ. ಭಾಷೆ ತಾಯಿಯ ಗರ್ಭದಲ್ಲಿರುವಾಗೆ ಮಗುವಿಗೆ ಬರುತ್ತೆ ಅಂತ ಆಲೇ ನಾನು ಹೇಳಿದೆ. ಹಾಗೆ ಭಾಷೆ ಬೆಳವಣಿಗೆ ಮೂಲ ಘಟಕಗಳು ಅಂದರೆ ಮುಖೋಚ್ಚರಿಕ ಧ್ವನಿ ಬೆಳವಣಿಗೆ, ಫೆನಮೆನಾಲಜಿಕಲ್ ಡೆವಲಪ್ಮೆಂಟ್ ಅಂತ ಕರಿತೀವಿ. ಅದು ಭಾಷೆಯ ಅರ್ಥಕ್ಕೆ ಸಂಬಂಧಿಸಿದ ಬೆಳವಣಿಗೆ ಅಂತಲೂ ಹೇಳ್ಬೋದು. ಹೀಗೆ ಭಾಷೆಯ ಕಲಿಕೆಯ ಕೆಲವು ವರ್ಷಗಳಲ್ಲಿ ಇನ್ನು ಅನೇಕ ಸಾವಿರಾರು ಪದಗಳು ಕಲಿಕೆಯಲ್ಲಿ ಮುಂದುವರಿಯುತ್ತೆ. ಕೆಲವು ಪದಗಳು ಉಚ್ಚಾರಣೆ ಬಾರದ ಆ ವಸ್ತುವಿಗೆ ಸಂಬಂಧಿತ ಪದ ಬಿಡುಗಡೆಯನ್ನು ಮಾಡುವುದನ್ನು ಸಹ ಕಲಿತಿವೆ. ಉದಾಹರಣೆ, ಬೆಕ್ಕು, ಮಿಯೋಮ್, ನಾಯಿ, ಬೌ, ಹಸು, ಹಂಬ ಎಂಬ ಅರ್ಥಗಳೊಂದಿಗೆ ನಾವು ಉಚ್ಚರಿಸ್ತೇವೆ. ವ್ಯಾಕರಣ ಬೆಳವಣಿಗೆ, ಭಾಷೆಗೆ ವ್ಯಾಕರಣ ಇದೆ. ಸೊ ಒಟ್ಟಾರೆ ಇಲ್ಲಿ ಶಾರೀರಿಕ ಬೆಳವಣಿಗೆ. ಈ ಭಾಷೆಯ ಮೇಲೆ ಪ್ರಭಾವ ಬೀರ್ತಕ್ಕಂಥ ಅಂಶಗಳು ಯಾವ್ಯಾವು ಅಂದರೆ, ಶಾರೀರಿಕ ಬೆಳವಣಿಗೆ ಪ್ರಭಾವ ಬೀರುತ್ತೆ, ಸಾಂಸ್ಕೃತಿಕ ಸೋಷಿಯೋ ಕಲ್ಚರಲ್ ಫ್ಯಾಕ್ಟರ್ಸ್ ಪ್ರಭಾವ ಬೀರುತ್ತೆ. ಸೊ ಹೀಗೆ ಒಟ್ಟಿನಲ್ಲಿ ಎಲ್ಲ ಅಂಶಗಳು ನಮ್ಮ ಭಾಷೆಯ ಬೆಳವಣಿಗೆ ಮೇಲೆ ಮುಖ್ಯವಾಗಿ ಪ್ರಭಾವ ಬೀರುತ್ತವೆ. ಅದನ್ನೇ ನಾವು ಆ ಭಾಷೆಯ ಮುಖಾಂತರ ನಮ್ಮ ಆಲೋಚನೆಗಳನ್ನು ನಾವು ಹೊರ ಹಾಕ್ತೀವಿ. ಆ ಆಲೋಚನೆಯಿಂದನೇ ನಾವು ಭಾಷೆನೂ ಬರುತ್ತೆ. ಅದರ ಜೊತೆಗೆ ನಮ್ಮಲ್ಲಿರುವ ಆಲೋಚನೆಗಳು ಕೂಡ ನಾವು ಭಾಷೆಯ ಮುಖಾಂತರ ಅವನ್ನು ನಾವು ಪ್ರದರ್ಶನ ಮಾಡ್ತೀವಿ ಅನ್ನೋದು ಮುಖ್ಯವಾದಂಥ ಮಾತು. ಸೊ ಇಷ್ಟೆಲ್ಲವೂ ಭಾಷೆ ಮತ್ತು ಆಲೋಚನೆಗೆ ಸಂಬಂಧಿಸಿದ ವಿಷಯ. ಸೊ ಆನ್ ದ ಬೇಸಿಸ್ ಆಫ್ ಮೈ ನಾಲೆಜ್, best of my knowledge and experience, I present the concept of language and thought, thinking and language. I represent in front of you, before you, and lectured about the language and thought, thinking and language. I think you are understand this concept, which is language and thought are thinking and language, and you are cooperating in this session to listen from my ideas about the language and thinking and language and thought. I grateful to you, thankful to you, ಮೈ ಲವ್ಲಿ ಚಿಲ್ಡ್ರನ್ ಅಂತ ಹೇಳುತ್ತಾ, ಇವತ್ತಿನ ಈ ಒಂದು ಅಧಿವೇಶನದಲ್ಲಿ ನನಗೆ ಗೊತ್ತಿರುವ ಮಾಹಿತಿಯನ್ನು ಒಂದು ಕಾನ್ಸೆಪ್ಟ್, ಒಂದು ಪರಿಕಲ್ಪನೆ, ಅದು ಭಾಷೆ ಮತ್ತು
ಆಲೋಚನೆ ಮತ್ತು ಭಾಷೆಗೆ ಸಂಬಂಧಪಟ್ಟ ಒಂದು ವಿಷಯದ ಮೇಲೆ ನಾನು ಮಂಡನೆ ಮಾಡಿದೆ, ಉಪನ್ಯಾಸ ಮಾಡಿದೆ. ಅದನ್ನು ತಾವು ಸಾವಧಾನ ಚಿತ್ತರಾಗಿ ಆಲಿಸಿದ್ದಕ್ಕೆ, ಕೇಳಿದ್ದಕ್ಕೆ ತಮ್ಮನ್ನು, ನನ್ನ ಆತ್ಮೀಯ ವಿದ್ಯಾರ್ಥಿಗಳನ್ನು ಕೃತಜ್ಞತೆ ಸಲ್ಲಿಸುತ್ತಾ ಈ ಒಂದು ಸೆಷನ್ನನ್ನು, ಈ ಉಪನ್ಯಾಸವನ್ನು ಇಲ್ಲಿಗೆ ಮೊಟಕುಗೊಳಿಸಲು ತಮ್ಮ ಅಪ್ಪಣೆಯನ್ನು ಕೋರುತ್ತಾ ಇದನ್ನು ಮೊಟಕುಗೊಳಿಸುತ್ತೇನೆ. ಧನ್ಯವಾದ. ಥ್ಯಾಂಕ್ ಯು ಮೈ ಲವ್ಲಿ ಚಿಲ್ಡ್ರನ್.